Settu saman þína eigin skál og útkoman verður yfirnáttúruleg. Glow Street Food Fákafeni. Connor tapar með, nei, þessi hvað. Connor að fara að rota hann í fyrstu lotu, kannski annari, ég held samt fyrstu lotu. Bara easy, easy money. Og Connor Aldo heldur náttúrulega svona einn eftirvæntingamesti bardagi sem hefur verið UFC allan í langan, langan tíma og ég mun hlakka mikið til. Mín spá er að Aldo sigri þetta. Ég held samt að ef þetta fari meira en eina, tværi lotur þá held ég að Connor eftir að vinna bardagan en minnst líklegt að ég held að Aldo vinni. Ég held að Conor pikkja henni sundur fyrst teimlóðum og sigur henni tíkja á. Þetta, þú veist, hérna, Jose ekki að tapa barða held í 10 ár eða ekki rétt. En það gerist núna, Conor klárar hann og ég held að Conor róta hann. Aldo er einu mínum uppáhaldsbardaðamönnum, bara pound for pound er besti bardaðamaðurinn. En Conor einu kannski flesti við það, þá er hann, hann er svakalegur fór sem maður hefur aldrei séð Conor á móti einhverjum eins og Aldo. Hann er búin að berjast í nöfn en engan svona jafnkóðan Aldo og mér langar svolítið að sjá Aldo berja hann í drasl og sjá Conor tapa frekar hart og sjá hvernig Conor kemur úr þessum bara þetta, sjá hvernig framhaldið verið hjá hann. Þegar nú er Conor á þessu vinningstríki og hann getur talað og talað og mér langar rosalega að sjá hann tapa þessum bara þetta og sjá hvernig hann kemur úr því að þá getur maður kannski fara að mynda sér góða skoðun á hvernig manneskjan er, eða hvernig, hvað ég segja, hvernig hérna, hann ekki, þetta er náttúrulega bara karakter sem hann er, en mér langar samt að sjá bara hvernig hann tekur þessu og hvernig hérna bregst við tapi og það er svona, þá held ég að maður fari svona aðeins meira respekt hann, sko mér finnst bara allir búin að gleyma því hvað Aldo er góður. Ég held að þetta verði bara stríð, sko. Já, ég veit ekki hvernig það fer. Ég bara veit ekki, þetta er ótrúlega spennandi. Settu saman þína eigin skál og útkoman verður yfirnáttúruleg. Glow Street Food Fákafeni.